Goodemorjen, Gott sie, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag finj wie en 1. Samuel 24, Varsch 7. Daut sajcht: Mucht de Herr mie doavon wajchhoolen, daut ekj mien Herr, däm Herrn sien Jesaulwen, soont aundoo. Ekj sull nie nich miene Haunt jäajen däm Herrn sien Jesaulwen brucken. Twee Mana, dee sikj aus Christen bekjanden, kjeemen een Dach en eenen grooten Striet. Un äa Läwen lang wieren see sikj betta eena jäajen dän aundren. Bat dis eena een Dach opp sien Stoabad wia. Soo hee velangd, daut dis aundra Maun sull hankomen, toom daut see kunnen Vesöhnunk kjrieen. Dis Maun, waut doa kjeem besieekjen, säd: Brooda, ekj well han, daut du weetst, daut ekj die aules vejäft hab, waut du mie hast aunjedonen. Dis aundra Maun säd met Tronen en de Uagen: Ekj well die uk aules vejäwen. Dan säd hee oba: Wan ekj mau eent doch wada sull jesunt woaren, dan talt dise Vejäwunk nich. En 1. Samuel finj wie eene gaunz aundre Jeschicht. David haud eenen Jäajna un eenen sea bettren Fient met Nomen Saul. Saul haud uk väl Jlekj met David sien Läwen schwoa to moaken. Un fa lang must David fa Saul flieen un sikj vestäakjen fa Saul siene Armee. Un David sien Famieljeläwen wort hiaderch sea vesiemt. Wan wie äwa de emotionale Nofoljen denkjen doonen, waut dit mott jebrocht han, wiels David de Norecht kjrieech, daut Saul doot wia, dan roat hee un faust hee, enne Städ daut daut am froo moaken deed. Wie seenen uk, daut David sikj doawäajen stendich om Saul sien Sän Jonathan kjemmren deed, un uk wiels hee Saul sien Grootsän Mefiboset säajnen. Dit es een scheenet Biespel, woo wie kjennen von vegangne Veletzungen frie woaren, onse emotionale Weedoag loosloten un werkjlich en Fräd un en Freid läwen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.